Шәачатәи аиԥылара дазааҭгыло Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит Владимир Путини иареи реицәажәара х-сааҭк инарзынаԥшуа ишцоз. Ари ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиҩызареи аилибакаареи зцыз еиԥыларан, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Аслан Гьаргь-иԥа, нас, уажәы ааигәа иҳаҩсыз амчыбжь азы Владимир Путини шәареи аиԥылара шәыман. Азҵаарақәа шәрылацәажәеит. Макьана изаацәазар ҟалап аихшьаалақәа рыҟаҵара, аха лкаақәак ҟашәҵар сҭахын, насгьы абри абзиараз ҳәа анибышәҳәоз шәгәалаҟазаара зеиԥшраз? Ҳаналага инаркны иаразнак ацәажәара маншәалахеит, ауаҩы сышидикылаз, еибаҳҳәоз, уи зегь даара иманшәалан, уи зегь даара ибзиан. Сара ус сарҳәон, аиқәшәара абриза еиҳарак сааҭк рҟынӡа ҳәоуп ишымҩаԥысуа. Саргьы ус сҽазыҟасҵеит, азҵаарақәа зегь сааҭк рыҩнуҵҟала срылацәажәарц ҳәа. Аха ҳаиқәшәара даара сааҭк иахыԥеит, ҩбагьы иахыԥеит, хԥа ҟаларцгьы иагьакәымхеит, убри аҟынтәи смыццакӡакәа исҭахыз зегь сҳәартә аҭагылазаашьа сыман, аҳәарадагьы ҳалацәажәартә, иҳаӡбартә, ҳазхәыцыртә, убыс азнеишьа бзиан. Ҳанеиԥырҵуаз сара сгәалаҟазаара даара ибзиан, избан акәзар, азҵаарақәа сара ишьҭысхыз ашәҟәқәа сыман снеит, аҳәарақәа исымаз, апроблемақәа ишьҭысхуаз, убарҭ ашәҟәқәа зегьы дырхаҵгылеит, рызегь рҿы инапынҵа ыҟоуп, изызкыз амаҵурақәа сара сыштәаз реиҳабацәа дырзасит, жәалагьы анапынҵа риҭеит. Убри аҟынтә сара аиқәшәара иҳамаз даара сгәыӷуеит, алҵшәа бзиа аиоуроуп ҳәа. Иахьатәи аамҭала уахәаԥшуазар, даара ҳаԥхьаҟа иҳахәо аусқәа ҳаӡбартә аҭагылазаашьа ыҟоушәа убыс збоит. Аҳәынҭқар ахада иажәақәа рыла излацәажәоз азҵаарақәа еиуеиԥшмызт, раԥхьатәи азҵаара азкын ҳтәыла ашәарҭадара азҵаара, Аԥсны абџьармчқәеи арратә техника ҷыдеи рҭагылазаашьа. Было подготовлено письмо в связи с тем, что это сведения, скажем так, не должны носить открытый публичный характер. Те цифры, которые были приведены, и доводы, которые мной были приведены, они были учтены, и соответствующее поручение дано Министерству обороны Российской Федерации, и эти шаги, безусловно, приведут к усилению нашего военного потенциала и к изменениям положительным в Министерстве обороны Республики Абхазия. Ахьшәашәарақәа шыҟалаз ҳтәылаҿы афымцамч азҵаара даара иҵарны иқәгылеит. Аԥҵара 15 инаркны мышк-хынтә графикла алашара дырцәоит. Ас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа цәырҵит амаининг фермақәа русура иахҟьаны. Урҭ аамҭала Аԥсныҟа рҭагалара азин шыҟамгьы, иқәдыргылахьоу афымцамч еиҳарак ргоит. Уи адагьы, иааиуа ашықәс ааԥын азы иазԥхьагәаҭоуп Егрытәи агидроелектростанциаҿ аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Усҟан афымцамч ҳаулоит Урыстәылантәи. Уи ахәԥсатәы ҳҳәозар, миллиардки бжаки инареиҳаны иахшәаатәхоит. Итого помощь состоит, если её выразить в цифрах, это более 2 миллиардов рублей за долги, которые уже накопились, и до мая будущего года. Владимир Владимирович обещал в этом вопросе помочь, дал соответствующее поручение. Но мы говорили об энергетике, мы вышли за рамки этой помощи. Ситуация в энергетике усложнялась на протяжении многих лет. Ещё в 2013, 14, 15 году есть документы, руководители Черноморэнерго писали о том, что состояние сетей находится в аварийном состоянии, близка к аварийному. Необходимо принимать меры. Аԥсны Ахада излазгәеиҭаз ала, Аҟәеи Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҿы иара уи адагьы афымцамч ахархәара дууп, убри аҟнытә аҭагылазаашьа даара иуадаҩуп. Аха ҳтәыла мрагыларахьтәи ахәҭаҿы амаининг фермақәа аус руртә аҭагылазаашьа ыҟоуп. Поэтому к этому вопросу мы решили подойти дифференцированно. Там, где это возможно, на определённых объёмах, с учётом того, что покупаются технические условия, безусловно, оплачивается установленный тариф, ставится счётчик, там, где это не навредит остальным. Но таких мест немного. Из того объёма, который мы сегодня потребляем, относительно безопасно для нашей системы, мы можем под этот вид деятельности отдать около 200 миллионов киловатт-часов. Это максимально, что мы могли бы отдать из 2 миллиардов киловатт-часов, которые мы получаем в нашу энергосистему от генерации. Не более того. Ещё раз подчёркиваю, в определённых местах, на определённых условиях. В постановлении Кабинета министров, которое принято, сказано о том, что в случае энергодефицита, в случае осуществления перетока тариф может быть пересмотрен. Я сейчас хочу сказать, проинформировать наших граждан. Вот как только у нас будет переток, цена перетока будет понятна, это 2 рубля 70 копеек минимальная, чуть дороже, наверное, будет. В тех местах, где эта деятельность будет разрешена, цена будет складываться из этой цены плюс стоимость самого перетока. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы ашьха қыҭа Ибга имаздо Ԥсоутәи аӡиас ацҳа хҵан Шәачатәи амчрақәа рхарџьала. Ари акыр азҵаарақәа цәырнагеит ауаажәлар рыҩныҵҟа. Аиқәшәараҿы Аслан Бжьаниеи Владимир Путини ари азҵаара иалацәажәеит. Урыстәыла адгьыл ҵакырақәа зымхо иҟаӡам, ҳадгьылқәа аӡәгьы итәитәырц дашьҭаӡам, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Убри аан иазгәеиҭеит, аӡиас Ԥсоу ихҵоу ацҳа аусура ахылаԥшра аҭаразы аԥсуа ганала агәаҭара аушьҭырҭа ҭыԥ шеиҿкаахо. Этот деревянный мост, он провалился. Было письмо обращение руководителя пограничной службы, в котором он пишет, это письмо у меня, мы обратились, вот эти люди, мы хотим построить вот этот навесной мост, не заходя в территорию Абхазии. Там прямо написано, потому что вот этот участок назвали несогласованным. Это вот, на мой взгляд, очень корректная формулировка. Это то, что он не согласован, принимаются сторонами. Российские власти не собираются, как я это понимаю, осуществить аннексию этой территории. Там таких настроений нет. Там живут люди, которым нужно сообщаться с другими людьми. Ҩ-сааҭк ицоз апресс-конференциаҿы ирылацәажәан иара убас апандемиа иаҿагыланы ақәԥаразы Аԥсны анапхгара имҩаԥырго аусура. Ари азҵаара аганахьала Аслан Бжьаниа иҳәеит, Урыстәыла иҟанаҵо афинанс цхыраара аҟынтәи ашықәс нҵәаанӡа атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчара аус ишазоужьхо 152 миллион мааҭ. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.